بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iskatul Jarwinna be المدعو Gawsu Fofana, aniŋ Jamiyatu Tawiyatu al-Islamiyya, m be moolu bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la. Wo koolaa m be bee kontoŋ na itolu la aniŋ kontoŋo la. Bii karoo tili 11, meŋ mu October karoo ti, 2022. Wulaaroo, teleŋ saayi tambita miniti 13, m be ɲiŋ audio record la. Ŋa Kawsu Fofana la kumakaŋo moyi, ŋa a ɲaamotoo lamoyi, a maŋ mee, a kibaaroo futata m ma. Ŋa a lamoyi tariyaa kono, ŋa a baŋ. Ko moo toomaalu bee ye a moyi ɲaameŋ. A ko a be kumakaŋ meŋ na, wo leŋ ko bii kumandiroolu keta Ministry of Local Government and Religious Affairs, meŋ mu Aba Sanyang na ɲaatonkayaa kotoo ti. Minista bundaa meŋ marata mansakundaariŋolu la, wo lem gofanoolu niŋ meeyoo muru. Itolu le, i ka diinoo la kuwo fanaŋ karafa itolu le ma, ka a jiibee. Ko wo le ye kumandiroo ke ate la, aniŋ bankoo la Supreme Islamic Council, ka taa diyaamu i teema, ka a je ko meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, ko diinamoolu le be ɲoo neŋ kaŋ, i lafita wo le se baŋ. I ye kumandi wo la, aduŋ i kambenta meŋ na, wo leŋ ko a be baŋ na le, moo kana moo neŋ. Wo kamma la ntolu la loo daa meŋ ti, Iskatul Jarwinna be, aniŋ Jamiyatu Tawiyatul Islamiyya, m maŋ kacaa foloo feŋ na, kaatuŋ ko m maŋ kibaari soto foloo, ka bo naŋ n na alifaalu bulu, meŋ mu Supreme Islamic Council ti aniŋ diina alifaa toomaalu. Ŋa atelu la kumoo moyi, aduŋ kumakaŋ siŋ kiliŋo lem, jaabiri te wo la. Anduŋ m maŋ kacaa fanaŋ ka fo la Lajnatu Tanfidiyya, executive olu maŋ kacaa, biriŋ a la ɲiŋ kumoo ɲiŋ naata, aduŋ m be jikiriŋ ko m be kacaa la. Bari saayiŋ saayiŋ nte meŋ be ntolu bulu, wo le m be meŋ kaŋ, m be continuer ka wo le ke, insha Allahu tabaraka wa taala. Foloo foloo, Kawsu ye meŋ fo, ka a je ko minista le ye kumandiroo ke, a niŋ meeyoo muluŋ ka sii, ate niŋ Supreme Islamic Council teema, ka kacaa nendiroo meŋ be keeriŋ, a ye baŋ. Wo kumoo faŋo jaatoo mu nendiri koteŋ ne ti. Moo wo moo ye Kawsu kumandi, ye a niŋ moolu kumandi, ko ka taa diyaamu i teema ko nendiroo meŋ be keeriŋ, i lafita wo le se baŋ. Niŋ wo taata ke diina alifaalu le mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye wolu neŋ ne. Wo kamma la ŋa a loŋ ko minista la kumandiroo te ke la wo ti. Seex Isa Fode Dabo, moo namunaa moyi, i namunaa kuma jawu moyi, a soko nendiri. A keta Kawsu ti baŋ, a keta Kawsu taŋ ti. Moo namunaa Cheikh Mohamed Amin Touré, kumakaŋ jawu moyi, a soko nendiri, Kawsu lem baŋ walla Kawsu tanoo. Cheikh Al Imam Abdallah Fati, moo namunaa nendiri kaŋ moyi, a Kawsu la fannaa. A be wo le ɲaama bankoo la diina alifaa toomaalu bee, mennu ye a loŋ ko wolu le marariŋ bankoo la diinoo la. Meŋ be nendiroo la, meŋ ye a loŋ ko hani mennu maŋ karaŋ, a maŋ tambi lookuŋo la, niŋ moo be kacaa la, meŋ ye a loŋ a maŋ ke karannaa ti, a be siiriŋ santo le to. A ka ɲiŋ ne fo n ɲe tuma wo tuma, a ko n ɲe ɲiŋ nendiroo feŋ wo feŋ be tooɲaa fo la, i be tiliŋ na, Kawsu le ye a foloo jaŋ. Aduŋ ate le be a kaŋ. A ka mennu neŋ, i namunaa nendiri moyi wolu la. Woto ka a fo ko ka diyaamu Kawsu niŋ moolu teema ko nendiroo ye baŋ, wo dammaa faŋo jaatoo mu nendiroo le ti wo moolu ye. Aduŋ m be jikiriŋ ko minista la kumandiroo te ke la wo ti, bari minista la kumandiroo be ke la meŋ ti, wo leŋ ko taa diyaamu Kawsu ye pour a be meŋ na, daaji kontaŋyaa niŋ nendiroo meŋ na, ka bula alifaalu la, a si fo ɲaa la. A ye wolu kumandi ɲiŋ kaŋ ko ka seedeyaa, kaatuŋ ko wo le mu diinoo, wo le mu marariŋ diinoo la bankoo kaŋ jaŋ. Ntolu, insha Allahu tabaraka wa taala, m be looriŋ meŋ kaŋ, m be continuer la wo kaŋ. Niŋ a tara, hani a tara ko sarti, ministry la yaamaroo taata ke ɲiŋ ne ti ko meŋ nendiroo ye baŋ. Nendiroo meŋ be a ke kaŋ, wo le mu Kawsu ti, a ye i fo ɲaa la. A ka meŋ neŋ, a ye i fo ɲaa la. Imam Abdallah Fati, a ye a neŋ nendiri ɲaa la, meŋ ye a loŋ moo te a fasari noo la, siiɲaa keme kontoolu, audio be faariŋ moolu bulu. Cheikh Mohamed Lamin Touré be wo le ɲaama. Mashayikh toomaalu, Cheikh Umar Fabaji, Cheikh Kemo Seydi Kane, Cheikh Kebu Thiam, Cheikh Bakimo Faal, Cheikh Mohamed Lamin Gawsu Tarawal, aniŋ bankoo la lonnaa toomaalu bee. Ka i daa fee la ka i neŋ nendiroo la meŋ ye a loŋ a jawuyaata. Kawsu le ye wo dati, a be a kaŋ, a maŋ i fo ɲaa la. Woto, ka a fo Kawsu ye i fo ɲaa la nendiroo la, m be minista tentu la ka a jayi baake wo loo dulaa ɲiŋ na. Hani a tara ko mawqifoo le ɲanta taa la meŋ ye a loŋ ko wo le tambita wo ti. A ye ɲiŋ alhaala meŋ ke ka moolu kii, walla ka moolu kumandi a la koridaa kono ka bula mansa la, ka a neŋ, ka mansa tahdid, ka a threat ko m be ɲiŋ ke la, m be ɲiŋ ke la. Wo maŋ ɲaŋ na sooneyaa la teŋ doroŋ, ka wo maarii kumandi ka tenkundi dinkira kiliŋ, wo koolaa i ye a bula ko ŋa a bel, wo koolaa ka a kumandi ka diyaamu a ye. A te a moyi la, a buka moo kumoo moyi. Ala ka meŋ fo le subhanahu wa ta'ala, awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Tuma wo tuma i ye a yaamari, hani i ye muŋ yaamari le, ka a la taa taa la. Niŋ a ye a kumoo ɲiŋ moyi, lookuŋ kiliŋ a be daŋ na walla a be muruŋ na. Moo la daajikoo buka tuu noo jee, tabiya buka tuu noo jee. Feŋo meŋ ye a loŋ ko a mu moo daajikoo le ti, moo la nature a buka tuu noo jee. Kawusu nte moo ti meŋ kamalta, kawusu nte moo ti meŋ si i foɲo noo ɲiŋ mankutoolu la. Kaatuŋ ko a mankutoo le, a daajikoo le mu a ti. Wo kamma la, a be sewooriŋ baake bii, baa ko minisita ko moolu se foɲondiroo la. Ate wo fasari meŋ ti, ate la fasaroo meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko ate bi naa la a la fanniyaalu meŋ a ka i janjandi bankoo kaŋ, moolu ye a tu jee a ye wolu janjandi. Niŋ a tara ko ɲiŋ ne mu ite yaanendiroo ti ko niŋ tuma meŋ ne naata i ko a daata musoo ye ne meŋ keemaa be taama dulaa to, niŋ a sulata futuwo la, dokitaroolu ka a ye ko niŋ i maŋ futuu a be kuu le ke la, i ye kewo taa, i naa i duŋ boŋ ne, i naa i jeenoo ke jee. Wo kewo duŋ fanaŋ, a daata i ye ne puru i niŋ wo musoo ye le, i naa i jeenoo ke. Puru kana ka a fo ko kawusu ye wo meŋ fo, faniyaa le mu, wuliyaa le mu, a maŋ ke tooɲaa ti, niŋ a tara wo le mu yaanendiroo ti, wo to a loŋ ko janniŋ kaburoo teema ite bo la wo nendiroo kono, fo niŋ i ye i faɲoo kumoolu fo la. Niŋ a tara ko kawusu, ɲiŋ ne mu yaanendiroo ti ko niŋ i naata i ka a yitandi moolu la ko, a daata moo ye ne i ye musoo futuu, a kenetoo taa dinkiraa to, wo daata i ye ne. Puru moo ye naa ka a yita ko kawusu ka wo meŋ fo, faniyaa kumoo le mu a ti, diina tiɲaa le mu a ti. Niŋ a tara ko wo le mu ite yaanendiroo ti, wo to i bi taa kaburoo kono le, i niŋ wo nendiroolu bi taa. Niŋ a tara ko kawusu naata ka a yita moolu la ko kiilaa baa faŋo, n siiboo te a la, a ka kaŋ n na audioolu lamoyi le. A ka kaŋ n na forumoo lamoyi le, a ka a bee lamoyi le. Ka a yitandi moolu la ko wo mu faniyaa le ti, a te tooɲaa ti. Niŋ a tara wo le mu yaanendiroo ti, wo to i bi taa kaburoo kono i be tara la neŋ na. Niŋ a tara ko kawusu ka naa ka a yita moolu la ko a daata moo ye ne i taa hani jalaŋ mooroo yaa bitaaroo la. A daata ne i taa mooroo siifaa wo siifaa yaa. Ka a yita moolu la ko kawusu ka meŋ fo faniyaa le mu a ti, a maŋ ke tooɲaa ti. Diina tiɲaa le mu a ti, niŋ meŋ faata a kaŋ i bi taa jahannama. Ka wo yita moolu la wo le mu ite yaanendiroo ti, wo to i be faa la, i bi taa kaburoo kono, i be tara la neŋ kaŋ. Niŋ a tara ko kawusu ka naa ka a yita moolu la ko a daata moo ye ne musoo ɲiniŋ meŋ siyata naani ti, bari musoo faŋo maŋ hapu soto. Ite ye a ɲiniŋ ɲaa wo ɲarandiŋ, a daata i ye ne. Aduŋ ate naata i ye musoo soto, soto ɲaa wo soto ɲaa la, a siyata ɲaa wo ɲarandiŋ, a te a murundi la. Ka a yita moolu la ko ɲiŋ mu diina tiɲaa le ti, ɲiŋ mu faasikiyaa baaroo le ti. Niŋ a tara ko wo le mu ite yaanendiroo ti, wo to i bi taa kaburoo kono, i be tara la neŋ kaŋ. Ɲiŋ, a niŋ a ɲoŋ jurumoolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu kawusu la fo kumoolu ti. Puru ka a yita moolu la ko wolu mu faniyaa le ti, i maŋ ke tooɲaa ti. Moo te jee meŋ si a tinna moolu ye i foɲo wo la. Ite be nendiroo meŋ na ka bo le alifaalu la kee ne, i maŋ feŋ ke i la, i maŋ a ke i la suuta, i maŋ a ke i la tiliŋ. Wo daaji kontaŋ, i ko i se i foɲo wo le la. Niŋ ite ye wo le fasari ɲiŋ ti ko ite bi naa la diinoo kono ka faniyaalu tunkaŋ ka i dundi jee, ka moolu la diinoolu tiɲaa. Ka bo jaŋ ka taa santoolu to, daameŋ ye a loŋ ko moolu baadiŋolu le be jee, i faaɲolu be jee, i bariɲolu be jee, i baarimusoolu be jee, i lamoolu be jee. Ka taa wo la i ka i kumandi fulankafuyaa kene baa to, ka taa kaburoolu to, ka saloolu ke jee. Ka a fo i ye ko a daata le moo ye i la musoo futuu a koomoo to. A daata le moo ye musoo futuu meŋ siyata naani ti. Mennu be Tubaabuduŋ, baadiŋolu mennu be jee, ndokoolu niŋ kotoolu niŋ bariŋolu. Ka a fo i ye ko a daata le ne ali sewo suboo waafi kaafiroolu ma. A daata le ne doloo ali ye a ke kaasoo kono ka a dii i la i ka a miŋ, i ka laatoolu joo, wo nteŋ kasi ti. Niŋ a tara ko, ka a fo moolu ye ko wo mu wuliyaa le ti, faniyaa le mu a ti, diina tiɲaa le mu a ti, wo le mu ite yaanendiroo ti, i niŋ nooma saatarankoolu, wo to i si a loŋ ko nendiroo ɲiŋ, feŋ te saŋo niŋ bankoo teema meŋ si bantaŋ bili moolu niŋ wo teema. Kaatuŋ ko Ala la laahidoo le mu ɲiŋ ti ko Ala ko subhanahu wa ta'ala, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wa la taktumuna. Ala ko ŋa laahidoo le muta moolu bulu mennu ye a loŋ i ye feŋ suutee diinoo londoo to, ko latubayyinunnahu, ali be ɲiŋ kumaŋ futandi la le de. Hani a tara ko tooroo le be ali je, ali ɲanta a futandi la le. Hani a tara ko i be ali soroŋ na, ali be a futandi la le. Bari hani a tara i be ali kuŋo kuntu la, ali ɲanta a futandi la le. Niŋ moolu ye kawusu tu jee, a ka ɲiŋ faniyaalu tunkaŋ ka a duŋ baadiŋolu bulu. A ka jeenoo janjandi bankoo kaŋ. Bii Gambia meŋ taamata bankoo ye banta la, aniŋ meŋ be jaŋ, i si lafi la kaŋ na, wallanto hani a tara mennu be jaŋ wo le siyaata, bari meŋ be banta wo fanaŋ siyaata baake. Niŋ a tara wolu la musoolu, futuu musoolu, kawusu ka moolu susundi wolu le kaŋ puru i se i tuluŋ ka i jeene, puru ka bantaŋ bili wolu niŋ wo teema, wo le be ke la nendiroo ti, wo to nendiroo ɲiŋ wo be continue fo janniŋ kaburoo teema. Insha Allahu tabaraka wa taala, m be jikiriŋ ko mansa kundaa maŋ a kumandi puru ka diyaamu a ye wo la, bari a be daaji kontaŋ meŋ na, aniŋ ka bula alifaalu ye a kumandi wo le la. Aduŋ ka ɲiŋ yita moolu la fanaŋ ko niŋ meŋ lafita diyaamu la kawusu ye, puru a ye i foɲo nendiroo la, walla sarti niŋ meŋ be lafi la ka diyaamu, nendiroo meŋ be keriŋ, a si baŋ komi i ka a fo ɲaameŋ, Ɲiŋ alifaalu nteŋ, ka ɲiŋ alifaalu kumandi niŋ wolu ye sii. Niŋ a maŋ ke seedeyandiri kamma la, ka a je ko itolu maraliŋ diinoo la, wo mu nendiri jawu le ti wolu ye. Bari i si ɲanta mennu kumandi la, wolu le mu fondinkewolu ti mennu ye a loŋ ko, biriŋ kawusu yaŋ daata, kabiriŋ 2008, 9, ka naa wala fo 10, 11 fo 12, fo i naa fo 2016, fo 17, iskaatoo loota ɲiŋ kaŋ ko, a be wo balafiriŋo ne, niŋ i diyaamu meŋ na ka a dandi butuŋ, niŋ meŋ be lafi la ka diyaamu a ye, wala i ɲanta meŋ kumandi la, wo le mu Iskaatul Jirmi Naabe. Jam'iyyatu Taw'iyah Islamiyya. Ntolu le mu wo ti, bari a maŋ ke wo alifaalu ti mennu ye a loŋ ko wolu ye i daa i faŋ siyaa le pour ka kawusu la kumoolu jaabi. Hani ka a jaabi niŋ kuma kendoo le sako ka a jaabi niŋ nendiroo le. Woto insha Allahu tabaraka wa taala, ntolu be continuer la. A ye ɲiŋ fo a la diyaamoo kono ko, i ko nendiroo ye baŋ. Woto moo kana safeeri ke, i kana suuku, i kana feŋ ke. I kana kitaabu safe, i kana a safe kotenke. I si ɲiŋ loŋ ko janniŋ saayaa teema, kitaaboo meŋ ye a loŋ wo le safeeta meŋ mu, a to duŋ, Waqafatun Tahdiriya, wo kitaaboo ɲiŋ a be karandi la, moolu be a karandi kaŋ, i be continuer la ka a darasoolu janjandi. A la tabaa foloo keta Gambia jaŋ, a safeeta Gambia jaŋ, tabaa fulaɲaŋo taata ke Misira. Wo fanaŋ fele a be baŋ siloo kaŋ. Insha Allah, niŋ wo fanaŋ banta, tabaa sabaɲaŋo si taa ke Arab banku doo to, Algeria, walla nto Saudiya, walla nto Gambia, walla Senegal. Niŋ wo fanaŋ banta, doo fanaŋ si ke, niŋ wo fanaŋ banta, doo fanaŋ be ke la. Moo te bantaŋ bili noo la wo ɲaato. Fereŋ, fereŋ, fereŋ. Bari Waqafaatoo be janjandi la, a ye baŋ, a ye janjandi, a ye baŋ, wo koolaa kitaabu koteŋolu be safe kaŋ siloo kaŋ mennu ye a loŋ, wolu le be wara Waqafaat faŋo ti, insha Allah tabaraka wa taala. Kaatu ko kawusu ye meŋ tiɲaa diinoo kono, hani ate faŋo ye i foɲo bii, janniŋ a la saayaa teema a te a dedaa noo la. Woto wo kamma la pour ka wo koyindi baadiŋ misilimoolu ma, wo mu ntolu kunto waajiboo le ti. Niŋ ntolu bee ŋa n deyi, ŋa kawusu tu jaŋ a be ɲiŋ alhaala meŋ na, a continueta wo la. Gambia niŋ Casamance, fo Guinée Bissau. A be tiɲaaroo meŋ kaŋ Guinée Bissau, a semboo warata. Ka i diŋolu koonee kota ka naa i ke beeyaŋo ti jaŋ. Ka pudoŋo duŋ i bulu ka i faŋ busa. I ka faŋolu taa ka i faŋ sepu. Wolu be jikiriŋ ko i ye i diŋolu dii, i be diinoo le karaŋ kaŋ. Yaarafa wolu be jalambatoo le karaŋ kaŋ. Wolu ka meŋ karaŋ wo le mu batuutaayaa ti. Meŋ ye a loŋ majilisi te kiliŋ na mu naa ke jaŋ. Ntolu tambita majilisoolu kono. Moo jamaa be jaŋ, bee tambita majilisoolu kono. Moo ne maŋ a je majilisi te kiliŋ ka taa moolu ka tantaŋ kosaa noo, i ka buloolu kosi i ka i doŋ. Moo ne maŋ a je wolu ka i faŋ busa dukoo la, walla i si i faŋ sepu faŋo la. Mennu ka ke wolu le mu batuutaa mooroolu ti. Mennu ye a loŋ moori kendoolu mennu ye a loŋ ko hani i ka mooriyaa le ke. Mennu ye a loŋ ko i maŋ tara batuutaa kuwolu, ɲiŋ doolu la kuwo ka wolu dimiŋ ne baake. Woto alhaalolu mennu ye a loŋ ko aniŋ mooyaa maŋ taa, aniŋ hakkiloo maŋ taa, aniŋ insaaniya maŋ taa. Pour que wo mankutu jawolu kele kawusu bala, wo mu waajiboo le ti. Aduŋ feŋ te a tinna wo ye stop. Moo te a tinna wo ye loo, a moo te jee. A moo te saŋo niŋ bankoo teema. Woto i be meŋ ma wo le mu i be daaji kontayaa meŋ na, ka bula diina alifaalu la ka i neŋ. Ka bula mansaa la, i ka i daa faa, i ka a neŋ, i ka a silandi. I ko i ye i foɲo wo le la. Bari ka a fo ko ite be faniyaalu mennu janjandi kaŋ, ka wolu koyindi moolu ma. Ka ɲiŋ kumandiŋ mennu fo teŋ, wuliyaalu le, i maŋ ke tooɲaa ti, i maŋ tara diyaamu kaŋ wo la. Niŋ meŋ diyaamuta wo la fanaŋ, wo diyaamoo te nafaa soto la. Kaatu Ala la diinoo le ka wo koyindi, wo mu ntolu kunto waajiboo le ti. Wo mu fardu kifaaya le ti. Niŋ doolu ye a ke, junuboo boyita moolu bee ma. Niŋ moo bee ye a tu jee, moo maŋ a ke fereŋ, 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 moolu bee si junuboo soto. Wo le n na mawqifoo ti Iskaatul Jirmi Naabe. Ka moolu tentu ka i jayi, ka Ala daani subhanahu wa ta'ala fo a si n duumandi wo kaŋ, a si n faasaa, ka a si n tanka maasi bononoolu bee la. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iskaatul Jirmi Naabe, m be alifaalu bee kontoŋ na. Masha Allah, Rais, m be seewooriŋ i la kumoo fee, m be tiilaariŋ a fee baake, baake, baake. M be duwaa la i ye, Alamaa Ala ye i so siijaŋ baa la, a ye i so jaata kendeyaa la. I be kafoo ɲaato alifaayaa la. Ŋa a dii i la jikoo meŋ kamma, i be a maafaa kaŋ, Alamaa Ala ye i kontinendi wo la. Wallahi, i ye kumoo neediŋo, a daŋ dulaa bee, i ye wo le fo teŋ. Feŋ te ntolu niŋ i teema niŋ a maŋ ke ka n na seewoo niŋ n na kontaanoo yitandi i la. I ye ɲiŋ kumakaŋ kelembuyaariŋolu mennu laa Kawusu Fofana la ɲiŋ kumoolu nooto. A doo be a to kafoo la alifaalu bi naa sii la. Yoo, bari ɲiŋ kumoo, m be wo to le 100%. Haa, Kawusu Fofana, ate ka kumoo fo ɲaameŋ, biriŋ a taata ministiri, i ye a kumandi meŋ kamma, a niŋ ate be a fo kaŋ, fo kaŋo meŋ kamma, ŋa a bee fahamu le, ŋa a bee loŋ. Haa, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ko nendiroo ye bo, wo te a niŋ moo teema, wo mu a dammaa kuma le ti. Ate le ye i foɲo nendiroo doroŋ, nendiroolu be baŋ na le. Haa, niŋ a ye i foɲo nendiroo doroŋ, nendiroolu bee be baŋ na le fereŋ. Yoo, bari niŋ a ka a fo ɲiŋ ne kamma, komeŋ saayiŋ, a la ɲiŋ kuma tilimbaloolu niŋ ɲiŋ kuma tiɲaariŋolu mennu ye a loŋ ko a ka i tiɲaa moolu la diinoo to, ka moolu la baadiŋ musilimoolu la diinoo taa, ka a bee duŋ i bulu ɲoo to, ka a bee tiɲaa, Komeŋ a ka seewoo wo le kamma ko a kana continuer wo le la. Walla wo kuu te keeriŋ saŋo niŋ ɲiŋ bankoo teema meŋ be a tinna wo be bo la. Wo te bo la fereŋ. Wo mu Ala le la juloo ti meŋ be sakiriŋ moolu kaŋo daa. Ka a je ko waajiboo le mu wo ti. Moolu ye loo wo la, ka wo koyindi moolu la. Moo fanaŋ te moo stop noo la wo la. Niŋ a tara a ka seewoo wo le kamma, a ye a faŋo dahandi. Haa, a ye a faŋo dahandi. Niŋ duŋ a be seewoo kaŋ ɲiŋ ne kamma ko nendirimaa a ka alifaalu neŋ meŋ na, i ko wo le ye bo, a ka seewoo wo le kamma, ko puru ate fanaŋ kana neŋ. Aniŋ fulanjaŋo a la ɲiŋ diina tiɲaa kuwolu meŋ be keeriŋ, ko a kana, a be foɲo la wolu le la, a ka seewoo wo le kamma. Baasi te jee, a ye seewoo wo la. Bari hani a ye meŋ niŋ tiɲaa, a tambita fo ka baŋ. Moolu be continuer la ka wolu koyindi. Ila qiyami saa, feŋ te wo condemn noo la. Haa, Kawusu si wo loŋ. Rais, abaraka baake, abaraka, abaraka. Wallahi, Abu Hamza si a fo dii, niŋ a be a ɲaama bii ɲanta jaiza baa kataŋo le parendi la Rais ye ka a dii a la. Haa. Ɲiŋ ne mu kafoo la loo dulaa ti. A maŋ diyaamu kafoo faŋo ye de, bari ɲiŋ ne be kafoo kono. Ɲiŋ ne be kafoo kono. Ɲiŋ ne be moolu jusoo kono. Ɲiŋ ne be jee. Kawusu ye i foɲo diina tiɲaa la. Ɲiŋ diina tiɲaa kumoolu meŋ na a ka i fo. Ka musoo futuu niŋ a la kene kono taa dulaa la. Ka jeenoo dandi moolu ye. Moolu la musoolu mennu ye a loŋ ko i be taama dulaalu to, i be i kooma jaŋ, i be silariŋ i la kuwolu to. Kuu jamaa baakataŋolu be ɲaamiriŋ wo ɲoo koto, i kana bundaa muta, i ka a yele wolu ye. Wolu bee be jee. Ka Mandinkoolu ke Ala diŋolu ti. Ka fulankafoolu dandi moolu ye. Mennu ye a loŋ ko Ala ye moolu naati naŋ, a ye annabiyomoolu kii naŋ, wo fulankafoo ka bo le baŋ ɲiŋ bankoo kuŋo kaŋ. I ye keloolu ke wo le kamma, jihadi keloolu keta wolu le kamma. Ite ye naa ka wolu duŋ moolu buloo kono, wo ɲaamalaa la, moolu ye sii ye i ɲaa laa wo kaŋ, ye i ɲaa kaasi wo la. Haa, niŋ meŋ ni silata i neŋo ɲaa, i neŋo la jawoyaa ɲaa, wo ye a tinna i ye i deyi i ye a tu jee. Wallahi, ntolu fondinkewolu, ntolu te a tu la jee fereŋ. Kuu le ti naa. Ŋa a loŋ ne a duuta ɲaa wo ɲaa, ite m be ke la mile 2 wo to. Nte kunna wo to. Fo niŋ i ye dulaa doo loo. Ŋa a loŋ ne nte futa la wolu le buloo to. Bari niŋ i niŋ seewoo meŋ naata, meŋ be i kono, i ka i faŋ seewondi naŋ meŋ na. Ite le a loŋ i niŋ niikuyaa meŋ naata. I ka i faŋ seewondi naŋ, i ka naa, i ka ɲiŋ kumoo fo. Ntolu la loo dulaa, inshallah, wo be koyiriŋ ne. Anduŋ feŋ te wo baayi la. Alamaa Ala ye n deemaa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, tabarakar Rahman. Seydi Rais, Cheikh Kabiro, baraka baake, baraka baake, baraka baake. Kawusu wo, fo niŋ moo wo moo balafaata Kawusu ye de, i ko ali ŋa yanfu a ma. Ntolu si a loŋ ko ntolu hadamadiŋolu dammaa la hake te Ala, a tondi Kawusu la de. Kawusu loota jaŋ ne m bee Maarii Ala, a ye a neŋ miŋ maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti. A bulata a la mankutolu to keeɲaa jawolu la miŋ maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti. A kana a miira ko komiŋ ko niŋ ate tuubita moolu ɲaalu niŋ moolu daalu la, wolu be a nafaa la feŋ na le, tuma la miŋ na a ye Ala neŋ daamiŋ dulu taa, a maŋ seyi wo dulaalu to. Ala naŋ a ye a yitandi ko a ye miŋ ke kuluubaliyaa le mu, a tuubita Ala ma. A ye Ala la kiilaa neŋ dulaalu miŋ to, a ye misilimeyaa la sha'airolu neŋ dulaalu miŋ to, fo Kawusu ye muru ɲiŋ dulaalu to, a ye taa faŋ seyi. Ala niŋ a be i busa la, ite buka a kalamuta. Bayiri a buka busa, i ɲaa si muŋ je, fitifitoo si kuma. Bari, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ala la soojaroolu, moo maŋ i kontoo niŋ i naaɲaa niŋ i siifaa loŋ, fo ate Ala dammaa. Woto, moolu miŋ be Kawusu la kuwo to, anduŋ i maŋ ke a jawoo ti, wolu ɲanta diyaamu la a ye wo tooɲaa le la, a ye taa a ye tuubi seyi Ala ma, a ye tiɲaaroo muŋ bee tuu ke, a ye taa a ye a la siyo labaŋo bee tuu ke Ala toofinkoŋo niŋ astaghfirullahi ti, aniŋ ka doo ke i bala jaatoo la, ka i baluu i taroo la, a ye ɲiŋ yamali yamaloo bula. I ye a loŋ, ŋa a fo jaŋ ne komanto, Senegalinkoolu la jaloo doolu ye a fo. A ko moo wo moo ka i feetoo fata i neŋo la, Niŋ i ye i dee, i ka feetoo le. Niŋ i ye i dee, i ka feetoo le. I ye a loŋ, Mandinkoolu la kuma kiliŋ ne ye a nene, wo kumoo jaabita a faŋ ma. I ka miŋ fo ko suruntu kunoo diŋ kiliŋ, wo le ye fisa kaca diŋ kemoo ti. Biriŋ i ye wo fo kacoo ye, a ko bituŋ kiliŋ kiliŋ saayaa si naa koyi. Niŋ tara ko suruntu kunoo diŋ kiliŋ ne fisayaata kaca diŋ keme ti, kiliŋ kiliŋ saayaa si a koyi. Bayiri niŋ i ko kiliŋ kiliŋ saayaa, niŋ kaca diŋ kiliŋ faata, suruntu kunoo diŋ kiliŋ faata, a banta. A bota jee, i ye doo miŋ lafaa kaŋ, i ko sankalaŋ samoo be ka tendaa ɲininkaa. Daŋ wo daŋ diyaata a ye, ate ka tee jee le to. Bari i naata ɲiŋ miŋ fanaŋ fo a ye ko Dennalee Jaw Samala. I ko Dennalee Jaw Samala. Niŋ jatoolu jita samoo faa, doolu ka sela a koo le kaŋ, doolu ye a siŋolu muta. A numaŋo be ka wolu bee soto noo ɲoo la. Wo le ye a tinna i ko Dennalee Jaw Samala. Haa. A ye a fo le, doo ye a fo jaŋ ne, a ko ate mu saata kuuraŋo le ti, niŋ a ye muŋ muta a buka bo bala fanaŋ ye a faa. Kawusu Fofana la a fo. Bari bituŋ wo, miŋ be jee wo le wo ti. I ye a loŋ, niŋ ye a tara ko moo miŋ ye duniyaa loŋ, a maarii keta moo kuluuriŋo ti. A ye moolu horomaa, a ye moolu buuɲaa. Niŋ misaaliŋ fee, ate ka miŋ faŋo fo faŋo, sharati niŋ a tara ko wo le keta faŋ, a keta wo le faŋo ɲaama exact. Niŋ a tara a keta wo le faŋo ɲaama. Niŋ kuluwo be daamiŋ te, buuɲaa be jee, ate ɲanta i dee la le fo manseyaa la kankulaaroo bondi, majilisul alaayaa la kankulaaroo bondi, ate si taa dandalaaroo ke a la moolu la. I ye a je le. Bari ite niŋ mansa ye sii, a ye i sindi ka i dandala, i funti, i taa wo ke, i ye a ke ko ite le mu naatiqu rasmi ti, ite le ɲanta diyaamu la ka wo kankulaa moolu ye. I ye i samba, i ye problemoo ke, i ye i samba, ka i sindi dulaa kiliŋ, biriŋ i ye i bula luŋ miŋ na i diyaamuta i ye, ite be hiriɲaŋ ne, i be korontoriŋ puru i ye seli mimbaroo kaŋ, wolu ye kuwo miŋ ke i la, i be taa i daa sawoo bo la wolu to ɲaamiŋ teŋ na. Allahu akbar. I ye a loŋ, Mandinka ŋansiŋ donkililaalaalu ye a fo le ko, i ko ŋere ŋaraŋ koli koli ɲaara see. Siinoo niŋ a la diyaa, sotoɲaa le be a la. Yimiri yamaloo niŋ i ye a moyi i be wo ke la, i be yafari yafari la dulaa bee to. A ɲaa le be. Alamaa Ala ye n naa deemaa. Muŋ be tuubi bo la ɲiŋ masiibaŋ kono, wo le ye tuubi seyi Ala ma. Niŋ i maŋ tuubi seyi Ala ma, niŋ moolu diyaamuta ɲoo ye, moolu ye i ɲaa kaasi i la, Ala be naa busa doo muŋ samba la i kaŋ, wo le be jawuyaa la ka tambi busolu bee la tuwo. Ala baraka baake, Cheikh Kabiro, jazakallahu khairan wa baraka fikum.